Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 7 mac 2019, añí Nur Fattarkilla Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Arkanor mazé 195 yán moddima 30,000 dhouk asé buli hoói Cónda Lungu ókkole supon goijjé. Kensar biyaraimma 70,000 ottú 50,000 mori giyói, dabai no fai Bormat. Cempreni ti, Cempreni alaye tendra pragoror Mrudo Kema hoódde Rengunor mazé, Mrudo Kema mazé de asé. Tendra pragoror. E partiye manúic dóri loi zargói en hoódde yíanolla, e partiye zobinor dabi gorér. Hotá lamba. Arkanor mazé 195 yán, giya 2019 6 macot. Giyói de 6 macor mazé 195 yán moddima 30,000 dhouk asé, Cónda Lungu ókkole supon goijjé de eçé. Thaimodol loiyóre, Bormar militeri loiyóre, e loiyóre, duní zone kucíc goríyóre, mani edún 30,000 Thaimodol, giya 30,000 dhouk asé banaiyé en hoódde, RFA r riportor mazé. Tóile 30,000 dhouk asé banaiyé hoódde héçe 195 yán ammu moddima. Ziín moddima insaniyotoré hóti goijjé de héndilla. Insaniyotoré hóti goijjé de héndilla moddima. Yían ekkán. Toi militeri edde e loiyóre thaippo goijjé de héçe eskulot uçí no faredde, mani fonná foittó no dedde, fori no faredde eriya, ítara rifuzi boni giyói, eskul nai, meskul nai, fonná hoçé foribó? Fonná fori no faredde korib 6 mac foijjonto iín eriya. Ei 6 macor bútore 500 foijjonto Rakkain Thaimodol e hoódde híbaye maijjé en hoór. 500 foijjonto thaippo goijjé 6 macor mazé en hoór. Bormar sorkare hoódde 150 cúa thaippo goijjé, mani maramari goijjé 150 dofa. E partiye hoódde 500 maijjé ítarare, 500 motta maijjé en hoór. Tóile híyanot mazé 500 maijjé de 150 motta maijjé, iddin yíanor bútore aiyó. Rohingyaye ebbar uddá no mariyóre, nemri cómlon goríyóre Rohingyare durai diyós. 500 motta maijjé de, 500 motta maijjé bóli tará nize cíkar gorédde, hítarar ti 30,000 dhouk asé óiye en hoór, 195 yán ammu culum goijjé de, ammu moddima 195 yán moddima óiye en hoór. Ítara Cónda Lungu ókkole, mani, eskuilla fuain, eskuilla fuain de de asé, gura fuain de, moddima hín, amolot ainné de, 195 yán foijjonto insaniyotor nuksan goijjé de moddima asé. Tóile ítara 30,000 foijjonto de asé, goniyóre rifuzi faiyé, Mok rifuzi. Tóile ítara hoódde ki 500 maijjé, ítara hoódde ki 150 motta maijjé. 150 mottar mazé 30,000 óilliya, lekin ebbar uddá no mariyóre, no goríyóre, ebbar engori dóñk diyóre 10 lak rifuzi banaiyós. Házar lakó manúic, 18-19,000 maincóre rep goijjós. 13,000or uore maincóre de asé guli goríyóre mari félaiyós. Aró korib lakóró bicí manúic edor udor óiyore fanít foriyóre mori giyói de manúic bicí. Biyarame edde fanít foijjé, farai baiccót moijjé, foñtót moijjé, bicí lakóró manúic. Tóile Mok loiyóre Borma loiyóre uggúa né náki duwa, yiánottú buzá za. Yiánottú buzá za. Kiyá? 500 motta mariyóre 30,000 rifuzi goijjé de. Lekin ebbar mariyóre, ebbar uddá no mariyóre, 1,24,000 rifuzi goijjé 2010or mazé. Ebbar foijjonto no mariyóre, 1,24,000 rifuzi goijjé 2010ot mazé Aikkafot, Mribungot, Cokthot, héndilla elakar mazé. Ebbar foijjonto no mariyóre. Tóile ebbar mariyóre, 9 Oktoboror mazé ebbar mariyóre, tóile 10 lak goijjé rifuzi. Uáre asé 1,24,000, en hoór, lekin héçe 2 lakottú baré bicí manúic. Tóile eçé 10 lak, 11 lak, oçé 1.5 lak, korib 15 lak rifuzi. Ebbar uddá no maitté, 1,24,000 en hoór, ar lekin ebbar mariyóre 10 lak, 11 lak. 500 bar maijjé dé hítarattí, zará 500 bar maijjé, 500 bar maijjé bóli tará nize kobul gorér. 150 bar maijjé dé en hoiyóre, 150 bar maijjé dé en hoi, Bormar militerir torfótti kobul gorér. Ar e fes senel ola hoódde hotá iín, Bormar sorkari senelottú hoódde hotá iín. 150 bar maijjé bóli tará kobul gorér, 500 bar maijjé bóli uitará kobul gorér. Lekin taráttu rifuzi óiye dé 30,000. Yián boro afsusor hotá. Taráttu rifuzi óiye dé hodún? 30,000. Subhanallah, añáráre hodún nuksan goijjé dé yián Allah behtore zane, lekin añára eto bosór mula Bormat asé dé híinte bekkúnore nuksan goijjé, lekin ibá dhoóñr nuksan goijjé dé héçe bútore ibá yó uggúa. Allar mazé bicí ekkán kimoti wokto diyóre añáráre de asé, duniyai changing ói zargói dé ottót, añára behazor fori táikki dé ottót, añárar honó hál no dé ottót, añáráre Allar mazé duniyar muúntu báiyoré tulí félaiyé dé, yián ekkán Allar kuduruti. Bicí dhoóñr kudurut Allar mazé añárálla bóliyoré di feçáiye dé, hás gorí Ruáingga koumolla. Duniyai 50 bosór fissá giyói dé edde aiccé dé héçe bútore. 50 bosór fissá giyói yá aiccé, sóoya. Singapur tingapur hoóddin muúmikká giyói dé 50 bosór age dec uddá no accíl. Fañsar háitor mazé azad óiye dé. Bangladec 71 or mazé azad óiye dé. Héndilla Sri Lanka asé, héndilla aró hoto dóilla dec asé yá. Zaga ba zaga dec ókkol asé dé, dahá za dé duniyar nokcó no accíl. Hítara nokcó banai faijjé, yá dé hítara duniyar ek lombórot kélar, Singapur mingapur iín dui lombórot céncare dec kélar. Faida bondi ola. Uán sób Brunei hoó dé yián musolman dec. Allar mazé aró kuwot douk. Aijjó azad óiye dé taré te uddá hoói no fare. Uggúa manúic uddá guzara no, aijjó ezzonor átor mazé roói giyói dé Sultan báiyor átot. Ene, tóile héndilla zagat mazé, tar héndilla zagat mazé, ítara aijja duniyar tin lombór céntare decór mazé foóñiccé goi, tin lombór cánti dec, foicá horir mazé, don doulotor mazé, héndillar mazé foóñiccé goi ba. Tara. Ene, toi añára yó héto dinor mazé kucíc goittám, añárar bái beradar ókkol, decóitta farailla ókkole kucíc goijjíl. Fottí bar dui uggúa dami curi zagói dé híinor duara tará kamiyab ói no fare. Fottí bar, zetobar añárar 1900 hoto dinor mazé Ali Senjoi elake añárar Ruáingar fas selendar gorá. Ene, tóile Ali Senjoi elake or agottú lóti añárar gine de asé, ki nam hoó, giya gorí aiyér dé, toleng gorí aiyér dé. Tóile hé sulat lóta añárar gine kucíc gorí aiyér, lekin báñgi dóinna dui ezzon uçí zagói dé, dui ezzon zará nuksan goróinna uçí zagói, taráttu duniyar bol ói zagói. Tó duniyar bol ói zagói dé étalla bóliyoré, tará duniyabi bol loiyóre, Allar mazé duniyar mazé gorí félaitó saá dé, ítararé di féla. Kafer ókkoloré duniyat di félaibó hoiyé. Hodún musolmanor bútore musolmanor din dóri roiyé, lekin haskarbar kaferor gorór ítararé yó duniyat di félaibó hoiyé. Zaga ba zaga, bicí zagat mazé hoiyé dé asé, di félaibó, tui duniyat soódde óile din tottí no rakós, ziín aññí akérot diyum buli hoiyé híin tui akérot loibolla entezar no gorór, híinoré duniyat di félar ódode. Kaferor torika zará asmai roiyé ítararé di félar. Toi akérottí héngori héngoriyóre añáráre de asé, duwá uggúa fottí mousume mousume duwá uggúa tabbe uçí añáráre kamiyabir fotót mazé foóñsito no de. Ze honó baror hálot héndilla añára. Allar mazé endilla fúra zargói dé ottór mazé duniyai héngori héngoriyóre, ene, fañsar háitot, 50ot, 20t, iíne 20 bosór, 30 bosóror mazé duniyai kamiyabir torof foóñsor goi dé, yiántu 10-20 bosóror mazé leis uddá no accíl, aijja kompiutar aigiyói, hodo manúic hári no farer. Ene, sámmottí zaiyóre manúic mori no faribó. Morité uddá muckil asé. Héndilla tongis gorí félaibó. Lekin Yíanoré gom gorí báfa sinta goríyoré, añáráre Allar mazé, Allar kudurotiye duniyair muúntu engorí fúçaiyoré loi aiccé, añára ar háñzi nofarir. Duniyair muúntu fúçaiyoré loi aiccé, añára ar háñzi nofarir honó surotor mazé. Kiyá? Allaye héndilla kudurot loi ainné dé, barbar añára nize bazu uçíyo sai, Allar rahámot loi, barbar fána ói zaigói, lekin ebarot mazé Allaye tíya gorí raikké yíanoré. Allar mazé aró toufik douk. Tóile Mok ókkole loi Bormá loiyóre hondilla milmilat asé dé híyanor mazé soó, añáráre banaiyé dé 13 lak, 14 lak, Mogoré banaiyé dé 3 lak, giya 30 házar. Tóile yíanot mazé uitará 500 bar maijjé hoór, itará 150 bar maijjé hoór. Toóu tará ki nohoór, mani tarálloi ducmoni foida noór, lekin añára kessú nogorí goijjé dé 2 lak, 1 lak 24 házar, ebbar hosúri goríyoré goijjé dé añáráre 13, 10 lak, 11 lak. Tóile añáragan thóu dhoóñr ói giyói, kiyólla? Sirif musolman dabi gorí dé étalla. Yían changing bana yían. Tóile híyanot mazé Mog loi musolman loi milmilaf asé né nái, Mog loiyóre de asé Bormá loi milmilaf asé né nái, musolman loi de nái de nái, Mogottíyo nái, Bormáttíyo nái. Mog loi Bormá loi milmilaf asé né nái, 500 bar edde 150 bar kobul gorá gorit mazé onora ót fai zoór goi. Yían beci zoruri. Ar Ruáingar fuain sáindolla honó ekkán giya nái. Mogor fuain sáindolla bóliyoré de asé fonná foribólla bóliyoré doldi di doldi. Taráttu 30 házar, añáráttu 15 lak. Fonná foribólla honó sinta nái Mogottí, lekin tarár fuainde fonná nofar bóli hoi tará zaga bor zaga de asé ki nam hoó, karwai cúru gorér. Yíano gom gorí buzá foré dé héçe bútore ekkán hotá. Te Allar ma beggúnoré rahámot gorók. Beci kensaror hóbor loiyóre, de asé ki nam hoó, kensaror yían, cempreni hortalor yían, dusára kilifot incáallah di feraiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.